pilakta sakantinan ong·china, aro nangani kri Isol ia ground-o donggipa sakantina Isol aganchina, ba saobarang re·bajaha, saobarang badiaba nokrango donge, na·ba knagenchim ong·ode, nang·naba ia kattarang ong·china, aro Isol nang·na, nang·ni ka·tongo, nangani kri, an·tangni ning·tugipa kattarangko nang·na aganchina. Aro anga bebe ra·a, da·alo inona re·bagiparangna Isol maikoba aganasenga. Aro Isol agangen, an·tangni kattarangchi ua nang·ko doktikgen, nang·ni ka·tongko ua doktiknasenga. Indiba nang·ni ka·tongko doktikna gita nang·ni nachilko aro nang·ni gisikko na·a somoio on·bo. Maina jensongo na·a knagen, unon knaon nang·o bebe ra·ani re·bagen. Aro bebe ra·ani re·baon Isolni gisik, Isolni kattachi na·a doktikaniko man·gen. Unigimin ia biapo donge asongengon sakantian gisik on·china aro name knachina. Jedakode Isol nang·na an·tangni kattarangchi ia tamo agana gita man·gen. Da·alo bang·a dingtang dingtang gadangni manderang ia biapona re·baaha. Haida saobarangde mai dakgipa program iako nina re·baenggen, gam·anigimin. Indiba mai dakgipa program ba mai dakgipa dolrangde na·a haida nina re·banaba gnang. Indiba Isolde nang·ko dilbaasa. Isol nang·ko rimbaasa. Gimikande accidentally an·chingna Kristian manderangnade ong·ja. Ong·na nanganigimin ong·a ong·ja, ong·gakaianigimin ong·aia ong·ja. Indiba Isolde an·ching sakantinan programko daksoaha. Nang·ni atchina skang aro angni atchina skangan Isolde an·chingna dal·a programko dakaha. Na·a bano aro badia biapo na·a gisik pil·gen aro mai dake na·a ong·gen, ia pilakkon Isolara nang·nigimin seaha. Unigimin ia tamo nang·ni re·baanide re·bagakani ong·ja. Ia tamo nang·ni ia biapona re·baanide Isolni special program, Isolni dingtangmancha nang·nigimin ia tamo seahani giminsa na·a ia biapona re·baa. Aro na·a ia biapona re·baaha. Na·a jedake ong·e re·baa. Aro a·gilsakni skanirang baksa, a·gilsakni nikanirang baksa, chanchianirang, re·anirang, agananirang, knanirang, aro gimikan a·gilsaknirang gita ong·e na·a re·banaba gnang. Indiba da·alo, na·a jedake na·a nang·ni nokoni ong·e re·baa, na·a ua apsan bimango na·a ia biapona re·angpiljawa. Isol nang·ko dingtangatgen, da·alo ua regenerate ka·gen, nang·ko transform ka·gen, nang·ko restore ka·piltaigen. Unigimin Isol da·alo uni kattachi ia biapo aganasenga. Unigimin bang·a jakrangko, bang·a manderangko nike anga namen kusi ong·aha, sakantinan bang·en Isolni patiani ong·china. Indake an·ching Isolni programrangna, Isolni kamrangna, Isolni kattarangna knana seksekgipa ong·na gita nanga. Jensongo anga dal·drobaengachim, angaba angni dal·drobamitingo Isolni kattana namen ka·oksia. Ja·arangchi baditaba kilometerrangona re·ange Isolni kattako skie ra·a, agane ra·a. Dingtang dingtang dakgipa programrangchi re·ange bakko ra·e, angaba bang·a Isolni kattachi tarianiko man·a. Unigimin Isolni kattana, indakgipa dal·begipa programrangko ong·atanina an·ching ka·oksie Isolni kattako skie ra·na gita, re·na gita nangchongmota. Aro Catholiconi ong·naba gnang, Baptistni program ong·naba gnang, je dakgipa churchni ong·naba gnang, an·ching skie ra·aniko watgalna gita nangja. Sastroni gita skianirangkode an·ching yes, amen ine an·chingara ra·chakna gita nanga. Indiba badiaba dol grouprangde Isolni programrangko champenggiparangba dongtaia. An·chingni A·chik a·songo namen bang·a Isol baksa dakgrikgipa dolrang, Isolni programona re·anggiparangko nokantiona re·ange beng·giparangba donga. Indakgipa programrangchi re·angnabe, indakgipa programchi re·angode, ian dake daken dingtang dingtang threaten ine agana ba beng·anirangko dakanirangkoba an·ching nikatna gita man·a. Indiba ripengrang, an·chingde Isolni kattanide okkrigiparangde an·ching re·na nangaia. Unigimin ia tamoba an·ching Isolni kattako skie ra·gen, an·ching skorongko chokdokna aro Isolo bi·na. Gri pilte ia biapona chinga re·baaha, aro sakantiko na·a dilbaaha. Na·a nangani kri sakantini ka·tongrango nang·ni kattarangko gapatchina, na·a aganchina, saobarang maiba dakgipa chanchianiosa re·baengaba gnang. Indiba uamangni ka·tongo na·a dingtangataniko on·china. Aro da·alo ia biaponi uamangni janggi tanganio dingtang ong·aniko basee re·angchina. Sakantiko ia ground-o gapenggipa aro ia ramarango asongdile knatimenggipa sakantiko nang·ni rongtalgipa jakon pakwata. Aro sakantian ia biaponi nang·ni kattachi, nang·ni gisikchi gapataniko man·e re·angchina. Anga an·tangko ia biapko aro pilakkon Gitel nang·ni rongtalgipa jakon pakwate chingna ka·sabe sichakgipa de Gitel Jisu Kristoni bimungo mitele bi·a agana. Amen. Anga nokchina dingtang dakgipa topic-ko tarie ra·bachim, galatamo chanchirimna gita. Anga Gitelo bi·an baksana, angming baksa re·bagiparangoba sing·aha. Da·alo anga mai dakgipa message-ko on·gen, mai dakgipa kattako anga agangen. Indake dakengmitingo anga room-o saksan ong·engmitingo Isolni kattao pangchake anga bi·an baksa sastroko badale, an·tangni diary-ko badale, aro angni bang·a angni bag-ko, trolley-o ra·bagipa angni notes-rangko bikote, tarigimin topic-rangko gimikko badale niaha. Baditaba ge ong·jok, iako agangen ine anga taria. Indiba gimikkon angni gisik allow ka·jaengachim. Angni gisik ukoba agana allow ka·jaengon anga laptop-ko badalaha. Aro laptop-ko anga on ka·e, laptop-o angni tarigimin message-rangko anga bi·an baksa anga nina gita a·bachengaha. Unon da·alo dingtangmancha ia kattako aganchina gita angni gisikko namen sikbeaha. Uni gimin anga bebe ra·a, ia Isolni sikanian ong·gen ine. Aro ia kattachi da·alo ianona re·bagiparangko Isol agangen. Dingtangna gita ua sakantina cholko on·gen. Da·alo angni ra·bagipa kattara, main topic-ara, janjio pangchake anga agana singachim ia kattara ong·aha repentance. Repentance. Gisik pil·ani. Repentance. Da·alo gisik pil·ani. Da·alo bang·an an·chingni Kristian, gimikan Kristianni bimung bingako man·giminrang ong·a. Aro sakantian Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo baptize ka·atako man·a. Indiba gisik pil·ani, gisik pil·ani ba atchitaianiko da·alo an·ching sakantina nangenga. A·chik jatrangna gisik pil·aniko nangenga. A·chik chadamberang gisik pil·na gita nangenga. A·chik ma·giparang gisik pil·na gita nangenga. A·chik pagiparang gisik pil·na nangenga. Ba an·chingni A·chik politician-rang gisik pil·na gita nangenga. An·chingni church leader-rang gisik pil·na gita nangenga. Gisik pil·ani ine aganengon an·chingko dingtang dingtang dakgipa kamrangoni an·pilna gita an·ching da·alo nangenga. Na·ara maioni an·pilna nangenga, da·alo ua kamoni sakantian an·pile re·angchina. Na·ara mai dakgipa kamoni gisik pil·na nangenga, ua kamoni ia attamo gisik pil·e re·angchina. Da·alo an·ching sakantian gisik pil·e Gitelona re·bae gitalgipa janggi tanganiko tangna gita nangenga. A·chik a·songo gisik pil·ani dongjaode, aro A·chik manderang, A·chik Kristianrang, an·tangtangni kamrangoni, A·chik politician-rang, A·chik government officer-rang gisik pil·jaode, A·chik a·songna dal·bea nisiatani, dal·bea gimaaniko an·ching salsao gronggen. A·chik ma·giparang gisik pil·e re·bajaode, dedrangrang gimaaniona re·anggen. A·chik pagiparang gisik pil·e re·bajaode, dedrangrang ong·gijagipa ramao ong·gen. A·chik mondolirang, A·chik ba church leader-rang an·pile ian dakgipa dingtang dingtang dakgipa kamrangoni jean Isolni gita ra·chakna man·gijani ong·achim, Isolni katta gita ong·jachim, iarangoni an·ching da·alo an·pile re·bajaode, an·chingna dal·bea gimabeani sokbagen. Uni gimin an·pilani gisik pil·aniara sakantinan ong·a. Ianona re·bagiparangnasan ong·ja, da·alo angnaba an·pilaniara ong·a. Gisik pil·ani sakantinan ong·a. An·ching Isolni kattaoniko niatgenchim ong·ode, an·ching sakgittam mandeni gimin an·ching niatna gita man·gen. An·ching Mati odhai 3 botsa 2-niko nikna gita man·a. Indine agana, uaroro Johan baptize ka·atgipa re·bae Judiani bakrao aganprake inaha, gisik pil·bo, maina salgini songnok sepangaha. Johan baptize ka·atgipa aganenga, gisik pil·bo, maina salgini songnok sepangaha. Salgini songnok sepangaha, ia salgini songnokara, ia Johan baptize ka·atgipani agananira Kristo Jisuni giminan aganengachim. Kristo Jisuni re·baani gimin ba uni kingdom-ni giminan aganengachim ine an·ching nikatna gita man·gen. Asonge an·ching nigenchim ong·ode Mati odhai 4 bot 17 ia apsan kattakon Jisuba aganaha. Untatal Jisu aganprokna a·bachenga aganaha, gisik pil·bo, salgini songnok sepangaha. Johan baptize ka·atgipaba aganenga, gisik pil·bo, maina salgini songnok sepangaha. Jisuba aganenga, gisik pil·bo, maina salgini songnok sepangaha. Jisu Kristo an·tangni giminan aganengachim. Uni gimin ua somoioba gisik pil·na nangani gimin aganenga. Da·aloba ia apsan kattarang an·ching pilaknan ong·a. Gisik pil·e, an·pile re·baani ong·a. An·ching Watatarang odhai 2 bot 38-oba Pitor jensomoio uamang Pentecost jensal 50-ni ja·mano uamang Gisik Rongtalgipachi gapatako man·aha. Uno ua bil gnange agana gita a·bachengaha. Unon Pitor uamangna aganaha, na·simangni paprangko watchina, na·simang sakantian gisik pil·bo. Da·alo rongtale ia Pitor aganaha. Na·simangni paprangko watna man·a gita na·simang sakantian gisik pil·bo. Da·alo an·chingni gisik pil·aniara nang·ni aro angni ba an·chingni paprangko Isol jedakode kema watna man·gen. Jedakode nang·ko kema ka·gen, nang·ni guale dakgimin, nang·ni guale nigimin, nang·ni guale agangimin, nang·ni guale corruption ka·gimin, nang·ni guale ong·gijagipa kamko dakanigimin. Na·a gisik pil·genchim ong·ode, anga gisik pil·genchim ong·ode, an·chingkora ua paprangko watgenna. Aro Jisu Kristoni bimungo baptize ka·ako man·tokbo, unon na·simang Gisik Rongtalgipako on·ako man·gen. Gisik pil·ani ja·mano iano aganenga. Gisik pil·ani ja·mano, pap watani ja·manosa Gisik Rongtalgipachi baptize ka·atako man·genna. Unigimin gisik pil·gija dipete, mamung saloba Gisik Rongtalgipachi baptize ka·atako man·jawa. Baptize ka·atako man·jawa. Beben na·a pamongni jakchi niamna Kristian ong·ahani gimin napolatako man·naba gnang. Indiba gisik pil·gija dipete, mamung saloba na·a Gisik Rongtalgipachi baptize ka·atako man·jawa. Uamangni agangipa kattani miksonganirangara gisik pil·bo, gisik pil·bo, aro gisik pil·bo. Salgini songnok sepangaha. Da·alo an·chingba gisik pil·e sakantian re·bana gita nangenga. Da·alo ia attamun angni chanchianira, angara mai dakgipa kamoni gisik pil·na nangenga. Chanchianide nang·ni jako ong·a. Mai dakgipa re·anioni na·ara an·pilbana gita nangenga, chanchianide nang·ni jakon ong·a. Billy Graham-ni agangipa kattako anga gisik ra·atenga minggittamko. Ia repentance-ni gimin, gisik pil·ani gimin bia indine agana. Kristianrangni gisik pil·anira to change your mind ine agana. To change your mind. Chanchianiko dingtangatani ine Billy Graham agana. An·chingni chanchianiko dingtangatanian, ia chanchianiko dingtangate Kristona re·baanian, jean ia chanchianirangara a·gilsakni gita ong·achim, jean ia chanchianirangara Isolni katta gita ong·jachim, jean ia chanchianirangara Isolni namnika gita ong·jachim, ia dakgipa chanchianirangoniko an·tangko dingtangatani, ia dakgipa chanchianirangoni an·pilbaani, aro indine agantaia bia, to take a new decision ine agana. To take a new decision, gital ong·aniko baseani. To take a new decision, Na·a skango jedake janggi tangachim, jedake na·a re·rurachim, haida Isolni skani gita ong·gija, pilak namgijani gita, dile gancha ong·naba gnang, cha·uani ong·naba gnang, namgijagipa misilgipa kamrangko na·a ka·e janggi tanggipa ong·naba gnang. Indiba ino aganenga, to take a new decision. Gital ong·aniko baseani. Da·alo nang·na gital ong·aniko basena gita na·a da·alo an·tangni janggi tanganiko nikataha ong·ode, gital ong·aniko base re·angbo. Aro indine agana, turning back, turning back from wrong way ine agana. Ong·gijagipa ramaoni an·pilbaani. Nang·ni re·angenggipa ramara mai dakgipachim? Nang·ni re·angenggipa ramara nang·na bon·chotao gimaaniko, nang·ni re·angenggipa ramara bon·chotao sianiko, nang·ni re·angenggipa ramara bon·chotao norokona dilanggipasa ong·enga ong·ode, ia ramaoni turning back, an·pilbaemingde gitalgipa ramako re·ani ong·a ine agana. Da·alo an·chingba pilak chadamberangoni